Azul, azul. Atan finalement l'accès ar unnar-nni polyvalent neɣ Ɛmiruc yefteḥ finalement ɣef 7 yefteḥ. C'est une bonne chose, une très bonne chose, axaṭer les sportifs ḥemmlen ad d-ruḥen, wid yebɣan ad azzlen, ad xedmen footing, ad uqmen. Ḥemmlen ad d-ruḥen ṣṣbeḥ zik, uqbel ad bdun, mbeɛd ad uɣalen ad cucfen, ad ruḥen ar lxedma-nsen. Donc yefteḥ. Atan yefteḥ. C'est une bonne chose. Niqal nexleɛ s les horaires-nni administratifs i xedmen. Taggara atan tura yefteḥ. Yuɣal ar la fonctionnalité-ines tamezwarut. Voilà, stade polyvalent. Iɛawed yefteḥ. Yefteḥ zik, ttruḥun-d les sportifs, atnad tulawin, aṭas i d-yettruḥun, yeɛni, la wid d-yettruḥun en famille, ddawaren, xeddmen footing, la wid yettɣawalen, la wid ileḥḥun s leɛqel, s leɛqel. Ih, akka, ilaq ad teẓrem belli stade polyvalent ifetteḥ zik. Niqal ɣef 9 i d-nnan ad t-xedmen, taggara atan fettḥen-t zik. Tanemmirt-nwen. Ar reportage i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.